Powinna zacząć od Andrzejkowych, czy może zrobić jakiś taki wstęp. I powiem wam tak, dziwuję się nad sensem wróżb Andrzejkowych, bo to się głównie wróżą dziołchy, baby, a cel jest jeden. Czy ona się wyda, kiedy się wyda i za kogo się wyda. Może się coś w tej materii zmieniło, bo była niedawno na ślubie. Panna młodo ustawiła się z tym bukietem tyłem do panien, co by ciepnąć ten bukiet dla szczęśliwej wybranki, a one się wszystkie cofły, żadna nie wyciągnęła ręki, co by go chycić. No, to jakoś o tym świadczy. Ale ja wam nawet nie chcę podsuwać tych, chociaż powiem wam pora, bo po pewno może znocie. No, ja się zawsze dziwię takiej rzeczy. Jak się Kasik tam spotykam ze znajomymi babami, to każdy, co mu chopa, to narzeka na tego chopa. Taki leniwy, no na kauczu leży, do roboty nie chce iść, skarpetek nie zmienią, klapy nie opuszczą, znocie to, nie? A potem wspomną się o tych, które są frelami, które nie są wydane, i zaś żałują tych, co się nie wydały, że tak biedno, że samo, no ja je w tej drugiej puli, bo ja je gdowa mnie też zawsze pożałują, no myślę się, że wtedy, kiedy mnie nie ma, co bych tego nie słuchała. No a przecież wszystkie wróżby Andrzejkowe, one są związane z tym, czy się właśnie baba dziołcha wyda. I najbardziej mnie rozśmieszyło, bo była kiedyś na takim spotkaniu Andrzejkowym i trzeba było nastrugać jabłko, nie? I ta łupina, którą miała najdłuższą, to ta się wyda pierwsza. I co się pokazało? Że te młode dziołchy nie poradzą jabłka obierać i tak to jakoś łopitoliły, nie? Ja była jedna, co żech tam nastrugała taką długo nieprzerwaną łupina. Potem zazie ze szczewikami, kiero się pierwszo wydo szczewiki aż do kraja drzwi. Aż imiona synków, chopów pod poduszka rano wyciągnie, tak się będzie mianował ten jej wybranek. No a potem 3 roki góra to je rozwód. Ja by wam padała tak, ja mam takie jedno zdarzenie z mojego życia, kiedy Wtosik mnie przymusił do wróżby i ona się sprawdziła, a ja od tamtego czasu, zresztą jakoś nie jest, że przekonano co do wróżb, ale to było tak. Była po ranoście roków temu nazad w Tajlandii, jeszcze z moim chopem, i to była nasza ostatnia rajza w życiu, on potem zaroski pomarł. I co mnie tam ciekawiło, bo to nie jest związane z wróżbami, ale co mnie tam ciekawiło? Widzicie, jak wyglądam, gryfną za bardzo nie jest, ani wielko, ani za bardzo młodo, pyska to, że jest i właściwie to tak padać szło, że na rynku męskim szans żadnych nie powinna mieć, a ja się tam w tej Tajlandii strasznie tym ludziom podobała, nie no chopom, a babom, i one bez przerwy do tego mojego chopa podchodzili i mu padali, że on jest szczęśliwy człowiek, że ma taką piękną baba, że i jeszcze jedna rzecz, w Tajlandii jest taki obyczaj, że takie dotykanie włosów, czy swoich, czy halanie dziecka po głowie jest gestem nieprzyzwoitym. A do mnie podchodziły matki z dzieckami i mnie prosiły, co by ja im pohalała dziecko po głowie. Też mi się zdarzyło pora razy, co przyszedł ku mnie Wtosik i mi padło, co by jemu totolotka skreśliła tego ichniego, no a nasz ten pilot, ten opiekun tajski, to on bez przerwy, i od niego się zaczynał, on bez przerwy ku mnie przyłaził, co by ją totka skreśliła, co by ją los wyciągnęła. Nigdy mu się nie poszczęściło, ale on strasznie w to wierzył, że joje taki, no nie wiem, laki coś tam. No i byli my w świątyni Złotego Buddy, to je przedstawcie się taki wielki, wielki posąg Buddy, bodaj 9 ton, całki złoty.
I tam była taka mechaniczna maszyna do wróżenia. On zaśmie, tam były w tej naszej grupie dwie richtig piękne i młode kobiety, on się na nie nie dziwał, on zaśmie pociągnął do tej maszyny i mi godo, że ja się mam sam powróżyć, nie, to kosztowało 5 batów, nie takich na życie, no to jest taka ichnia moneta i to wyglądało tak, że była richtig taki automat, wciepało się te 5 batów i się po tym wybierało rok urodzenia, miesiąc urodzenia takim kneflym, potem dzień urodzenia. Nie wiem, czy się tam też nie wbijało litera po literze imienia i nazwiska i potem to tak się mylało i w końcu ta maszyna wypluła taką wróżbę. To było na takim cetelku po angielsku. On znał angielski ten taj, ale my mieli jeszcze pilota, co angielski, polski. I on to zaczął czytać, jakoś tak posmutniał i nie chciał mi nic padać. Ja go dumnął, ale ktoś mnie namówił, chłopie, do tej wróżby, to mi teraz i czytaj. I on mi przeczytał, że do końca roku straca wszystko, co mam, że się zmieni moje życie o 180 stopni i że będę musiała życie od nowa budować. Ja, wiecie, człowiek, jak wszystko ma, to jest taki butny. Ja się zaczyna śmiać. Synek akurat szkoły skończył, była na takiej wypasionej wycieczce, co się mogło stać. A wsadziła ta wróżba do tych wszystkich folderów, które my stamtąd przynieśli, że zapomniała. Jakże na koniec roku przed Wilią robiła porządki, znodła ta wróżba z tym tłumaczeniem, bo mi to ten tłumacz napisał, no i to było wszystko prawda. Także ja wam powiem, lepiej jest nie wiedzieć, a swoje życie budować samemu.